20 gektar ve qararnen 150 patlamağan alet, bu tek keçken afta içinde. Ukraina arbiyleri Donbassnı patlav telükesi olğan aletlerden temizlemege devam ete, dep bildireler Mudafaa nazirliginde. Umumen terroristlerge qarşı ameliyatnıñ başından müendis-qazmacı bölükleriniñ hadimleri 150 biñden ziyade patlav aletlerini zararsız alğa ketirdi ve Donetsk, Lugansk vilâyetlerinde tahminen 3000 gektarlıq territoriyalarnı patlav telükesi olğan aletlerden temizledi. Bunıñ ile ATO zonasında arbiylerge berilgen para mukâfatları aqqında esabat azırlanıldı. Tak, na tsey ças ukrainskiy viyskovoslujbovtsi. Al-azırda ukrain arbiy hadimleri duşmannıñ arbiy tehnikasını yoq etkenleri içün million 382 biñ grivnanı, arbiy areketlerde iştirak etkenleri içün ise 148 million 656 biñ grivnanı elde etti. Hatırlatamız, aprelniñ birinde ATO zonasında hızmet etken ukrain arbiy hadimlerine qoşma para ücretiniñ miqdarı arttırılğan.